Бүгүн Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр өр күүтүүлээх культура биэгин үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бүгүн Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр өр күүтүүлээх культура биэгин аалай лиэнтэтин үөрүүлээх быһыыга кырыйдылар. 2014 сыллаахха саҕаламмыт таас дьиэ үлэтигэр бу сыллар устата хас да тутуу бригадата үлэлээбитэ. Икки мэндиэмэннээх элбэх функциялаах культура киинигэр нэһилиэк дьаһалтата, почта, библиотека тэрилтэлэрэ бары киирдилэр. Кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ улуустааҕы корреспондеммыт Лия Яковлева сырытта. Бүгүн Екатерина Захарова саха күөрэгэйин аатын сүгэр Эмис нэһилиэгин култууратын дьиэтигэр биир умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэн үүннэ. Уон сыл устата нэһилиэк дьоно бары даҕаны өр күүппүт саҥа кулууп дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Икки мэндиэмэннээх саҥа таас дьиэҕэ нэһилиэк тэрилтэлэрин барытын биир сиргэ түмтүлэр. Бу таас урҕайбыт 775 квадратный метр иэннээх биир салаата биһиэхэ бу Саха Күөргэйэ аатынан культура киинэ, библиотека, үөһэ биһиэхэ купол бар, онно биһиэхэ олоҥхо тоҕойо да, олоҥхобутун олоҥхобут дьиэтэ уонна биир өттүбүтүгэр дьаһалта, эмис нэһилиэк муниципальный тэрил дьаһалтата. Дьоро күн нэһилиэк уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара, сыана бэтэрээннэрэ бары үөрэн-көтөн кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу иннинэ кинилэр арочнай физзал дьиэтигэр ыллыыр-туойар эбит буоллахтарына, бүгүн саҥа дьиэ сыанатыгар олус долгуйан туран таҕыстылар. Урут наар спортзалга буоллаҕа диэн ырааппыт эбит ынаҕа маннык үчүгэй ынаҕа таххыбатах инньэ дии санаатым. Салгыы кэлэр сылларга култуура дьиэлэрин тутуулара Алтан, Соморсун нэһилиэктэригэр былаанныыллар. Онон Никитин биһиги улууспутугар бу комплексное развитие сельских территорий диэн программана эбии бу 105 миллион хүрбэйү сылга кэлэр буолла. Бу Алтан уонна Хоморсун нэһилиэгэр культура дьиэлэрэ. Аны таһынан Абаҕа нэһилиэгэр эмиэ бу культура нас проект чэрчитинэн 16 миллионнаах Абаҕа культуратын дьиэтигэр эмиэ капитальный ремонт барар буолла. Бу күн култуура министрин солбуйааччы Афанасий Ноев эмистэргэ үөрүүлээх күннэринэн 100 000 солкуобай сертификаты уонна бастыҥ үлэһиттэргэ наҕараадалары туттарда. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.